Good Friday program atop jan chan gei eipui lhung pau i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Tuchung Good Friday program hi kei jong kakipah lheh jengin. I kipat masang u Thursday ni vang chu kaboi beh jeh chun, peh ding hi um le ti chu kana gel thim jeng ahin. Ahinla, Pathen henga tamveipi akitaovin nanghon jong nei taopeh u dingin katahsan in, Pathen in damna pha eipen kei jong kimangcha chai thei a kaga um hi kipa um kasa lheh jengin, adeh in houbung lamkai hon hiche tobang deisahna eiga peh ho hi kipa um kasan, lamkai ho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. La sah khom ho anom in, la pol ngei tah tah ingai lhauvin, hiche jouse jong hi hoitah a ngai ho dinga vang chu, ipi ham sermon thupi tah hitante tin kagel in. Hijeh chun tuchung Good Friday iman u hi tamtah in iphatchompi tei diu hi kakinepna lenpen ahi ti kaga sei in tin. Kei hi ka aw hi ipi ti ham, mi lhim theina tah um in, loite ho, loi khat upa loi khat khun, Pastor pu nang thu nasei a, i imut le anom a nom ahi, ati jiuvin. Aw lhim, aw hi anem jong ham, iti ham, mi lhim thei dan tah khat hin aum in ahile. Ipi ham tamtah hi alhim i imu jin. Ahinla tuchung i program hin kakipana mama chu, mi khat le ni ahung imu den den tilou chu, adang hi imu behseh in kamu pon ahile. Mipi ho jong hin hatah in pan ila uve ti kamudoh le hin. Hijeh chun kipa thu kahin sei in, alangkhat na chun na imut tah jong leu, kei chu kitai mama kit kahi. Mi imutna thei khop jeh a thusei thei tia chu kei le kei chu kakipachat kit ma ahi. Ipi jongle, Pathen thu thei khamkham a isei ho hi, mipi hon jong lunglut tah a na ngai ho hi, asei ho dingin jong thanop um tah ahi. Ti chu hin tin Pathen thu ana sim u hite. Mark bung 15 chang 34 na sim u hitin, John bung 19 chang 28, chang 30. Chuteng le Luke bung 23 chang 46 na isim diu ahi. Amasapen in Mark bung 15 chang 34 na sim u hite. Idei nalai lai isim jeng diu ahi. Mark bung 15 chang 34, 34. Chuin nidan 9 lhin tah in Jesu hapen in apengin, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" ati. Hichu, "Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam?" tina ahi. Johan bung 19 chang 28 le 30. Johan bung 19 chang 28 le 30. Chang 28 na, hiche jou chun Jesun thil ijat ham akichai soh chu ahen, Pathen lekhabu thu guilhunsah theinan kadang acha e, ati. Chuteng le chang 30 na. Jesun theitui thu chu adonin akichai tai, ati. Chuin akaikun alhagao alhadoh tai. Luke bung 23 chang 46 na. Luke bung 23 chang 46 na. Chang 46 na. Chuin Jesu aw sangtah in asamin, "Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e," atin atan tai. Pathen in athutheng isimna ho ibon uva dingin phattheiboh peh tauhen. Pathen henga taona ganei ute. Ka Pau Pathen, nahenga kathumna kataona teho neijahpeh uva, tuchung ka program u boina hahsatna um le hela, kakhosung kaveng sung uva jong, houbung sunga jong, hahsatna imacha um le hela, kagon bang uva, hung chalpeh a tujan a, achai jan chan gei nalungsetna kaga chan uva, naphattheina neimusah u hi loupi kasauvin, hichan gei neipuina ho jal hin nakoma kipa thu seina min theng kahin thangvah u ahi. Pakai, tujan phat hin nathutheng jong kahin sim uvin, kahin seikhom diu ahi, lungset tah mai in nathu mangchan lhagaovin kakom uva, keiho ding cheh in nathuhing hin phongdoh in tin, Pakai Jesu mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Jingkah in asei ma bang u chun, tuchung Good Friday a hin, Seven Saying on the Cross. Cross chunga Jesu Christan thu sagi asei ho hi ina vetkhom got ahin, jingkah a chun thum ina vet tauvin, tun lha hin li ina vetkhom kit ding u ahi. Jesu Christa thusei, cross chunga thusei ho hi alhangpia vet ding a chun, galjona thuphon, ahilouleh declaration hi atamjo ahi. Mihem ho chonsetna lhatdohna na atoh chai dan ho le, atoh dan ho le, mihem ho dinga ichan geiya secure ham. Hiche Jesu Christan ana toh chu, mihem ho dinga ichan geiya det ham, lungmon um ham ti ho lampang ngen hi ahin ahi. Ahipile, Jesu Christa thohna thudol hitan lang, Good Friday thudol hi ivetna ahile, thil kidang mama, datmo um mama chu, Jesu Christan ahin dalhahsa vangam asuhmil a athi, asuhmil jeng hi, athisan jeng hi kidang tah ahi. Cross a khetbeh a um lai ho bang, ahilouleh sepai hon a-engbol uva, achil aset khum uva, totnopna anei lai ho bang chun, vangam lam chu geldoh le kilom tah chu. Ahinla jingkah ila sah bang uva chu, hiche ho hahsatna thoh a, cross chunga khetbeh a um lai jeh jong chu, vangam a laltouna ho, nopsahna ho jouse chu geldoh jou louva, nang le kei bou chu kalungthim a koi ahi ti chu la a isah u chu le jingkah. Hiche thil kidang ahi. Mission field a kaum lai u chun, in lama mi banga nopsa jong chu kidih lou chu. Ahivang mission field a neokhat hahsatna ihung to teng le, ilungthim chu direct a in lam hi jeng chu. Hahsatna ito le, neh le chah thudol lang ipi ta jongle hahsatna ito le, o, in a kaum lai in ti chu. In a i um lai ho a hahsa thoh khalou bang khop ma kingaito ahi. Ahinla Jesu Christa vang chun, Revelation lam khoi sim a hile, vana mitheng ho chun alaltouna chunga touva, mi ho chun asun ajan a, atheng, atheng tia vahchoi chimlou Pathen hi chu. Ahivanga chu leiset a hung kumlha a, mihon totnopna anei uva, chil aset khum uva, a-engbol vang uva chu, o, vangam a kalaltouna, vangam a kaletna, kalalna, kavaihomna ti khat, na khatvei chang kimu lou hi. Hiche thil kidang mong mong hi. Jesu Christan hichan geiya athoh ngapchanna, hichan geiya adalhahsa vangam, alaltouna ho adalhahsa vangam ho asuhmil jeng theina chu, hiche ho jouse sanga chu mihem nang le kei lhagao chu angailut jo ahi tina hi chu. Hijeh a chu mihem nang le kei eingailut joh jeh a chu, laltouna ho chu nom mama hen lang, leiset a thoh ho chu genthei um mama jongle, hiche ho chu imalou a gel a, mihem nang le kei bou chu eigel chu. Hiche mihem a dinga, eiho jouse a dinga ihamphatnau lentah ahi. Anina dinga chun, thupi mama kasah chu, vangam nopna hi, leiset a hung len laiyin aha seipon ahi. Vangam anop dan iche le khobang se soh ding ahi ti pa hi eihon Bible mun danga isim uva imu chu. Jesu Christa thuhilnau hoitah in veleu chun vangam nop ding dan ijakai khu aha seina kimu lou chu. Aseipi pen khu ahile Johan a, keima nangho ding mun sema che ding kahi ti bouseh khu ahi ti thei chu. Vangam thudol aseina chu. Thulem ho mangcha asei ho ti jeng lou chu, vangam thudol ho direct a miho koma thuhil nei umlou tobang ahi. Ahinla tukhanga Christian ho chu ipi ti kiti ham itile, atamjo chu vangam thudol kiboipi. Vangam thudol iboipiu. Vangam thudol boipi pou te kati poi, ahinla Jesu Christan agelkhoh pa chu kaseidoh nom ahi. Vangam kineppi a, vangam lam jeng igel uva, hinkho iman pau jong chu thukhat ahi nai. Hiche sanga khoh jo chu Jesu Christa thuhil khu veleu chun, Christian hinkho Pathen dei banga hinkho iman diu pa khu Jesu Christan focus abol jo chu, agelkhoh jo chu. Vangam kineppi lou ding ahipoi, tonsot gam kineppi lou ding ahipoi, vangam chu nop ponte tina ahipoi, ahinla hiche sanga poi jo chu, poimo jo chu, ithi masanga ihinkho pa chu ahi. Nangin itobanga hinkho naman ham? Itobanga hinkho kaman ham? Hiche chu poimo asah chu Jesu Christa. Hijeh a chu hoilai mun hijongle Jesu Christa a teaching khu veleu chun, vangam thu asei lou chu, hiche sanga chu miho le miho kikah a hinkho man dan ding, niseh hinkho man dan ding, Pathen toh kinai joh sema hinkho man dan ding ho khu a teaching ahi jon ahi. Hijeh chun Jesu Christa hinkho a kon hin ijildoh diuva nom um kasah chu, vangam kinepna pa jong inei diu ahi nai, ahinla hiche sanga khoh jo chu, tu damlai nikho a hinkho man ding dan pa hi khoh jo ahi. Pathen deidan a hinkho iman theina diuva eiho ikisemto nau hi poimo jo ahi ti pa hi kaseidoh nom ahi. Ahile ali channa ti taute, jingkah chu thum isei u ahin, ali channa chu Mark bung 15 chang 34 na a kisun chu ahi. Hiche chu ipi ham itile, Eloi, Eloi, lama sabachthani akiti. Hiche hi Eloi kiti hi Aramaic pao ahi akiti ne. Matthew sut lam chu veleu chun Eli, Eli ati kit in. Hiche khu Hebrew thucheng ahi, Hebrew pao ahi akiti kit in. Hebrew pao hen lang Aramaic hijongle aseidoh hi kibang ahi. I Bible vang translation hoitah in akoi. Hiche chu ipi ham itile, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, tina ahi, ati. Ahile question lentah khat um chu ipi ham itile, Pathen in Jesu Christa chu adalhah mong ham? Tua Martin Luther itiu, theologian thupi mama ahi. Chule theologian India sung hitan lang international a theologian hon jong ana boipi mama u chu ipi ham itile, can a God be forsaken? Pathen chu dalhah, haimil a, suhmil a um thei ding ham ti chu. Jesu Christa jong Pathen ahi, Pa Pathen jong Pathen ahi. Akhuti le Jesu Christa chu iti dan a suhmil a um ham ti chu question lentah. Islam te vang khun chu ahetthem louhel khat u chu ahi. Islam ho khun, Muslim ho khun Jesu Christa hi themgao ho lah a khat na apom u ahi. Amahon asei u chu, cross chunga Jesu Christa amat uva kona khu, Gethsemane a amat uva kona khu, Jesu Christa hin mitphel doi abol a, ama mi melpu a chu midang khat hi amatsah u ahi, ati top jing u chu. Themgao ahisah uva, themgao jeng jong chu, mihon kichep nopna, tot nopna aman diu pa khu aphal lou dan u chu. Amahon asei u chu chil aset khum uva, abeh uva, ahiloule linglukhuh akhuhpeh ho jong khu, Jesu Christa hitalou ahi, midang khat ahi, ahi. Jesu Christa mel a amu uva, amahon abol u ahi, atiu chu. Cross a khaisang a um ho, ahiloule mihon tot nopna nei ho jong khu Jesu Christa hilouvin midang khat jo ahi, atiu chu. Anop lou dan dan u chu. Ahivanga Bible a kichehtah mai a imu chu, ipi ham itile, Jesu Christa ama chu Pathen ahin, hiche Pathen chu nang le kei ngailutna jeh a, nang le kei lhagao huhsochatna dinga, nang le kei tonsot hinkho lou inei theina diuva chu, amatah hung kipeh a. Kelngoi ho, mihon chonset thoina naman u, hiche chonset thoina pa chu amatah hung kipeh a, atahsa apumpi, athisan na eiho ihung thoidam jo u ahi ti chu Bible a kichentah mai imu. Ahile Jesu Christa chu Pathen chun adalhah mong ham ti chu ngaito khamtah pha chu. Billy Graham in jong hiche question hi ana donbut in ahi. Aman aseina chun, Pathen in Pathen adalhah chu thil hithei lou ahi. Ahivangin, Jesu Christa chun mihem ho chonsetna jouse chu apoh phat na chun, hiche chonsetna jeh a chu Pathen in, Pa Pathen chun, anungngatsan hinte, akiheimangsan hinte, atina ahi. Hijong hithei ding tah chu. Kangaito dan ahin, nute ho hin chate angailu mama jeng un ahi. Ahile chate angailut mama chapang khat chu, e bu a gachom lut hen lang, alujang chan gei hin e dim tale, kate nute ho chun, kanao khohna lom lom e tin gakol un tin gachop lou mai theiu chu. Ahile chop thotho diu ve, ngailut behseh jiu in. Achapau angailutna, achanu angailutna chu kem hilou chu. Ahivanga achanu, achapau chunga be-e chu akidah u chu. Hiche jeh a chu ngailu lheh henlang, ngaina lheh jongleu, achapau ham achanu ham a kona chu kikhin kang teitei diuva tahsan um chu. Angailut jeh uva e-ui chu bei ding hi naisai lou chu. Hiche tobang chu idinga tahsan um ahi. Pa Pathen in jong Jesu Christa akihei mangsan le adalhah chu ipi jeh ham itile, nang le kei chonsetna jouse chu alujang a ahin khuh tah phat na chu, ajo a chapang sen e a kilelha tobang khop chu hita chu Pathen ngai a chu. Pathen chu atheng ahi a, mihem chu chonsetna dim ihi jeh uva chu, hiche e la kilelha, nute hon aga nai uva, aga khoi jeng lou bang uva chu, Pathen jong chun hiche chonset jal a chu Jesu Christa hi ichan ham a akihei mangsan hi dingin tahsan um ahi. Hiche jeh a chu Jesu Christan, Pathen, Pathen, ibola neidalhah hitam? Why have you forsaken me? Ipi jeh a neisuhmil hitam? Tia hung peng ahi. Ahinla hiche thu hi langkhat a igel a ahile, hiche cross punga Jesu Christan aphondoh nom chu ipi ham? Pathen in adalhah chu ipi jeh a adalhah ham tile, mihem ho dinga ahinna le mihem ho hina jouse ama a kibul a, aman apoh jeh a chu, achanphatna jouse chu chanphat louna a chang ahita chu. Hijeh a chu Pathen in angailutna pa chu, ahiloule Pathen in akihei mangsanna pa chu hiche chu hi ahi. Ahile hiche cross punga Jesu Christan athulhangsap nom chu ipi ham? Midang ho dinga hin. Hiche chu alhangsap nom ahi. Jesu Christa amatah jong chu ama a dinga hing hile, mihon ngeiphe agabehna diu thu umlou ahi. Chil agasetkhumna diu thu umlou ahi. Cross a akhetbehna diu thu umlou ahi. Ahivangin nang le kei a dinga ahin tah jeh a chu, a Pathen hina jouse, athilbol theina jouse chu akoilhah a mihon anop nop a aseisah u hi bou chu. Mihon aseisah theilou ding dan chu Pathen ahina chu mangcha tahen lang le, mihon aseisah thei naisai lou diu chu. Johan lama kimu chu ipi ham? Judas Iscariot loiya Gethsemane hona ahunga chu, koi ham nahol u atile, Nazareth Jesu kahol u ahi ti chu. Kei kahi ati maimai vang kithal se jeng. Eiho loi kile, eitham khah lou di dan a chu. Ahung thodoh got seh le, kei kahi kiti le lhukit peh un tin na. Eimat naisai lou diu chu. Kimatsah naisai hih ve. Ahinla athaneina jouse, athilbol theina jouse, a Pathen hina jouse, aletna lalna ho jouse, adalhah theina chu, nang le kei dinga ahin jeh chu. Ahile tujan phat a isei nom chu, hiche tobanga kipumpi Pathen na dinga hi nangma itobanga hinkho naman am? Hiche chu question tah ahi. Question lentah ahi na. Jesu Christa vang chun aletna ho, lalna ho jouse, nopsahna ding ho jouse, nang le kei a dinga adalhah ahi. Ahile nangin Jesu Christa dinga ipi nadalhah ta a? Jesu Christa dinga nangin itobang hinkho napeh ta a? Jesu Christa dinga itobang nahin am? Eiho le eiho ikidoh ngai kasa ahi na. Ajole, eima ding bou a hing nalai eikhah uva le, Jesun cross chunga athuphondoh hi, nang le kei a dinga a meaning umlou hiding ahi. Jesu Christa chu nang le kei a hin banga chu, eiho jong nang le Christa a dinga ihin ngai chu. Hijeh a khu solchah Paul in, keima hin, kei hinga kahi tapoi, kei a um Christa chu hinga ahitai ati chu. Hiche hinkho pa chu hi tujan phat a Jesu Christan declare abol chu na. Ama a dinga hinglou, midang a dinga hing. Christa hiche heho them ho le Jesu Christa tahsan ho jong ama a dinga hing talou, eima a dinga hing talou, kei a dinga hing talou, Christa a dinga hinna. Hiche pa chu, hiche athuphondoh, aseidoh li hin, asei nom khat chu ahi. Angana dinga chun bung 19, Johan bung 19 chang 28 na chu isim a ahile. Johan bung 19 chang 18 na. Kadang acha e, ti hi kit ahi, chang 18 na chun. Chang 28 na chun. Kadang acha e. Jingkah in jong ina sei tauvin, cross a khetbeh a um ho hi dangchah ji ahi ke. Mi thisan aha pot teng le hin dangchah hi khohse hiding dan chu. Thal a kikap kha ho ima ho jong khu tui adu, adu jeng u ahin, ahivang i donsah le thi jeng ahi ati uvin. Chutobang dan deuh a chu cross a khetbeh ho jong khu, akhut a khetbeh nau, anah tenga sutna ho hitale, ahilouleh akhup a keng atanna ho uva kona khu thisan tamtah tah pot ahi tiu chu. Hijeh a khu thisan tamtah alon lon jeh a khu adang u cha cha jeng ahi tiu chu. Ahinla, hiche chu cross a khetbeh a um ho ahi. Jesu Christan kadang acha e ti vang hi, cross a khetbeh a um a, thisan aha pot jeh a dangchah hi dinga tahsan umlou chu. Bible in jong, Johan in jong asei chu ipi ham tile, Pathen thu ahung guilhun theina dingin kadang acha e ati. Cross a khetbeh a um lai jeng a hung Jesu Christa in Old Testament phat lai a Pathen thu pa chu quote abol nalai, alahson nalai, tina hi chu. Hiche lam chu thuchom hi kit tale. Lasempa chun itobanga asei ham itile, Jesun kadang acha e ati chu, imacha dang jeh ahipon, mihem nang le kei lhagao ngai a dangchah ahi, ati kit. Hiche vang Bible a kisun vang chu ahipoi. Ahinla Jesu Christan mihem agelkhohna le mihem a dinga akipumpehna hi mithem ho le lasem ho chun avet uva ahile, hiche vang hi kadang acha e ti hi, tuidu a dangchah hiponte, tuidu ahile, jupi tui ham ahiloule, theitui a thu adonsah lai uva chu adang nou ding ahitai. Ahinla hiche pen a cross chunga Jesu Christan asap pen tah ahile, mihem lhagao, nang le kei ka lhagao kangaichat ahi, ti pa hi asap hinte ti chu tamtah in atahsan dan chu. Ahile iga het theiu chu ipi ham itile, hiche a kona Pathen chun, Jesu Christa chun, nang lhagao, nang le kei lhagao chuhna dinga, huhdohna dinga, ahinkho apeh a, thi a, cross chunga gentheina tintang athoh ahi. Akhuti le, nang lhagao vang chu angaichai, kei lhagao vang chu angaichai, ti chu kichen ahi chu. Ahile tujan phat a ikidoh nom u chu, hiche tobanga nangma lhagao ngaicha, nang a dinga hung thipa, nang a dinga hung thoh gentheipa, Christa a dinga chu nangin itobanga response nabol am, nakipeh hinam? Na lhagao chu ama chang ahinam, na lhagao chu anei hinam? Eiho le eiho ikidoh u ngai kasah e. Hiche lai hi Psalm number 42 na a jong ana kisun in. Hiche Psalm number 42 na hi David in ana sei. Loikhat in asei uva le, David jong hi themgao tobanga Pathen in thu hung lhung ding ho, thil hung lhung ding ho ana hetsah ahi. Messiah chu, Jesu Christa chu cross a hung kikhetbeh teng, hiche tobang hahsa thoh ding ho hi ana sei masa hinte. David in tia sei loi jong chu um un ahi. Ipi hijongle, hiche lam chu thuchom ahitai. Jesu Christa chu nang le kei lhagao ngai a dangchah ahile, question dang khat kabol nom kit chu, nang le kei hi Pathen ngai a idangchah nauva, Pathen ngaina tahtah inei nauva, ngaichatna dihtah hi inei u hinam ti pa hi kahin doh nom hi. Psalm number 42 na chu veleu chun, David in ana sei khu, Psalm sunpan ana sei khu, sihtui long hiu hiu lhangai a, sakhi golpi bangin keiman Pakai chu kalhangai e, ati. Sakhi ho hin itobang khoma tui theng adon, angaichat uva, adon u ham ti vang chu agamu chen te jong chu kium lou ahi. Ahinla mi loikhat in asei dan uva chu, tui jouse jong hi sakhi ho hin amoh don lou ahi atiu chu. Sakhi jong hi satheng khat ahi jeh ahi. Thil jong hi amoh neh neh lou khat ahi. Chule thil khat adeh hi, vasetna, oipohsetna neh jing lou chu. Sohlhu aneh jongle chang ni khel aneh lou. Vaopa aneh jongle chang ni, neocha khat aneh. Khatna oiva jing lou mi chu. Sa hi chu. Hijeh a khu chi tamtah, chi 10 beh aneh lou vale kelcha tobang hi di dan chu. Chi 10 beh aneh lou le, oiva thei lou ahi, ati uvin ahi. Chutobanga chu tui ho jong hi amoh don don lou ahi tiu chu. Hijeh a chu tui adon nomna khat chu, mol ijat in khen hen lang, ijat in gamla jongle, hiche tui angaichat dungjuia chu aman jong agadel a agadon ji ahi tiu chu. Hiche sakhin tui gamlatah a kona tui theng hiu hiu, tui angaichatna, agadel a, hahsatna gentheina khoh jong salouva, tui don ding ngaichatna jeh a adel tuntun banga chu Samson pa hin, ken jong Pakai chu kalhangai, hiche tobanga chu kalhangai ahi ati chu. Ahile tujan phat a hi Pathen in nang le kei lhagao ngai a, kadang acha e tia peng ahile tunia hi nangni le kei hin ichan a Pathen in ilhangai u hinam? Kangaito jeh le mihem hinkho hi Pathen lhagao polna, Pathen panglouva hi imacha hilou ahi. Agobet kihi chu. Nangma hinkho jeng jong chu gel le chun, Pathen lhagao umpina nachan louva, Pathen houpina nachan louva, Pathen o ja louva hinkho naman lai phat chu, hinkho hahsa loi tah ahi ding chu. Genthei kiti hi neh le chah neilou jeh ham, sum le pai neilou jeh a genthei hi imacha hilou ahi. Pathen lhagao polna chan louva gentheina kiti, gentheina chungchon hi chu. Miller Daddy kiti khat hi America gam a um e ti. Mi vaicha tah khat. A inkom a hin millionaire khat aum e ti. Ahile Miller Daddy kiti chu Miller ahi. Tua chang he iti ho, bu he iti ho na, chang he, Miller chang he ho khu idi dan chu. Ahile ama hin Miller chun chang ahe seh chule la khat asah ahi tiu chu. Hiche chu ipi ham ti, "I envy nobody, nobody envies me." Ken koimacha kathangse poi, kei koiman eithangse poi, ti la hi asa ji ahi tiu chu. Ahile millionaire pa inkom a, millionaire pa chun alungdong chu. Miller chun kei hi eithangse mama inte, kei hi crore crore a sum nei kahi, na jong tong gim hih jongleng sum le pai ning jel a um kahi. Hiche eithangse mama inte ti lai a chu Miller chun koimacha kathangse poi, kei jong koiman eithangse ponte ti. Chi aga chi aga doh ahi tiu chu. Miller in asei chu, Jesu Christa kanei hi midang jouse sanga kachungnunna kahaosatna ahi, ati tiu chu. Mi khat chun Jesu Christa nei tengle ahinkhoa chu kipana le lunglhaina anei a, Pathen lhagao polna le umpina chu achan teng chule leiset a sum le pai ning jeng jung ho sanga chu haosa jo veve chu. Haosatna kiti hi ithil nei jeh a haosa kilouvin eima a um jo chu. Vaichat iti jong hi, kei mi haosa tahtah, dei bebe jeng tamtah ho khu kamu tengle, kei sangin avaicha jo ve kati ji kom chu. Hijeh chun tujan phat hin Pathen ilhangai nauvam? Sakhin tui leng long hiu hiu alhangai a, adel tuntun banga nang le kei hin Pathen hi idel u hinam? Ihinkho uva ilhangai uva ikou u hinam? Jesu Christa vang chun cross a chu ahinkho apeh a, along atoh a, nang le kei ngai a, lhagao ngai a, kadang acha e, mihemte ho, nalhagao u kangaichai tia peng ahi. Akhuti le tujan phat hin nang le kei hin Pathen lhangaina inei nauvam? Pathen ngaichatna inei nauvam? Ihinkhoa Pathen ki interfere dinga hi ingaichat mong mong hinam? Eiho chu ikikhol u hite. Aban kit pa chu ivet na hile, John bung 19 chang 30na, a saying sagina, agupna ahitai. Khat bou um ding ahitan. Agupna chu ipi ham itile, chang 30na, akichai tai. It is finished. Hiche hin Jesu Christan lhatdohna natoh, atoh chai thudol declare abolna ahi, ti thei in aumin ahi. Hiche hi Psalm 30 le, hilou. Hiche hi mithem hon asei dan uva chun, hiche hin Jesu Christan alhatdohna natoh, chonset gal ajona na, ahiloule, Pathen in mission ana peh pa chu, hiche hiche natoh ding ahi, mihem a nahung penna hiche hiche nabol ding ahi tia Pathen in responsibility iti ding ham, mopohna ana peh ho jouse chu, hiche a hi atoh chai, Atoh chai phat na chu akichai tai ati ahi. Ti chu Bible them hon asei dan u ahi. Seventh Day Adventist ho hin Jesu Christa huhhingna natoh hi achamkim poi. Hijeh chun mihem in atoh chamkim ngai ahi atiuvin ahi. Roman Catholic ho chun huhhingna mihem in achan theina dinga chun tahsan toh natoh akitho ngai ahi. Tahsan jengsen koima sohcha thei poi, thilpha bol ham natoh ham apan tha lou le sohcha thei lou ahi ti chu. Ahivanga Ephesi bung 2na chang 8na lam le Rom bung 3, bung 4na lam ho khu isim a ahile, mihem khat in nang le kei in chonsetna natoh, ahilou le huhhing ichan theina dinga ibol ding chu imacha umlou chu. Kipa um dan chu. Jesu Christan toh ding jouse atoh chai, bol ding jouse abol chai, ready ahi phat na chun nang le kei huhhingna chu athon changa eipeh chu. Salvation by grace. Ngailutna jeh a salvation, huhhingna chang kihi top jeng chu. Anop dan dan chu. Thilpha bol a tong ding, huhhingna chang ding hile, thilpha bol jou lou ho chu huhhing lou a um diu ahi. Ahilou le chonphat jeh a huhhingna chang ding hitaleng, achonse ho chu huhhingna chang lou ding ta chu la. Ahivanga chu tunia hi Jesu Christan toh ding jouse cross a ahin toh chai phat na chu, nang le kei in imacha ibol diu um talou, huhhingna chu athon changa na masanga koi a um a, nang dinga pe a um nei. Ahile question chu, hiche thilthonpeh huhhingna chu nangma nachan kha hinam, kachan hinam? Ti pa hi eiho le eiho ikidoh diu nom um kasan hinam. Ajole Pathen in ijakai abol a, huhhingna hi athon changa eipeh pau hi, hethem lou a, huhhingna hi athon mong mong ham iti khah uva ahile, eiho dinga athon ahivanga Pathen a dinga athon hi naisai lou chu. It demands a lot of things ti di dan chu, thil tamtah demand chu, huhhingna chan theina dinga. Mihemte huhhingna pe theina dinga chu Pathen in, Pathen khat chu mihem ahung kisoh ngai, mihem banga solim a hung kisem ngai, mihem banga hinkho hin man ngai, mihem ho chonsetna jouse hin poh ngai, miho chilset khum le miho taitom ahung hi ngai. Thil bailam hi naisai lou pi Pathen a dinga. Nang le kei a dinga huhhingna hi bailam cha ahivanga, Pathen in apeh dan hi bailam lou hel chu. A process asao asao chu. Hiche laitah chu ihamphatnau hi sopite ho. Tunin cross punga chun Jesu Christan, lhatna na katong jou tai, huhhingna natoh chu kachai tai, huhhinga miho aum theina diuva, Pathen in eisol mopohna eipeh jouse katoh chai tai ti. Hiche huhhingna natoh Pathen in atoh chai pa hi nang le kei ichan pha hinam, kikhu lou hite. Asagina dinga chun, Luke bung 23, chang 46. Luke bung 23, chang 46. Hiche hi thupi sagi aseina iti ding ham. Seven saying a achaina pen chu hung hitan. Hiche chu ipi ham tile 46na chun, chuin Jesun aw gingtah in asamin, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, atin atan tai. Jingkah isei bang uva Jesu Christa chu nidan 3 hours a kona 9 hours chan iti ahile, pungkah gup jen chu cross a um ahi. Hiche sunga chu hiche thu sagi ho hi cross punga kona chu ahin seidoh ahi. Ahinla achaina pentah chu abol ding jouse, atoh ding jouse atoh chai a, asei ding jouse asei chai phat na chu, Pa, nakhut a kalhagao kakoi e, atia. Hichea chu Christa chu thi jeng ahi. Cross chunga chu Jesu Christa chu thi jeng ahi. Hiche hi Pathen ahina thil kidang tah khat chu hichu. Jingkah isei bang uva cross a kikhen be ho chu, tamtah chu akhut akeng abol uva, akhut akeng akhet boh peh uva, ajep boh uva ahiloule, tamtah in asei khu mulukol ho jeng jong khun ahin laiya khu hitia amaho la chat thei talou, cross a kikhen ahiuvin. Mulukol ho jong khun atahsau hi aneh jeng u ahi atiu. Eiho gam a hin mulukol hi aum behseh pon. South India lah jong khun mulukol hi atam mama jing. Adeh in Palestine lah ho a mulukol chu hat mama. Mihem tahsa neh thei. Cross a kikhen beh ho chu hitia chu kikhet beh lai uva chu mulukol ho chu gache uva neh jeng u. Tua Passion of Christ jong chu navet uva ahile, cross a kikhen beh pa, agilou pa ho, amit ho jouse jong mulukol in achuhsetpi, anehchaipi ho alim vetsah beh ta. Hiche khu imagination bou ahin na, Bible hilou. Bible dungjui hilou. Film sempa khun hiche tobang hi hinte tia agel dungjui a chu ahin sem. Hiche tobang dan deu chu thil um ahi chu. Mi tamtah tua a, ajet le vei a ding teni jeng jong chu, agavet uva ahile athi lou jeh uva chu, akhut akeng ho avoh voh peh nalai u chu. Jesu Christa vang chu agache uva ahile, agavet uva ahile, Pa, nakhut a kalhagao kalha tai tia, alhaga asap jou jou a chu, Jesu Christa jong kaikoh a thi jeng. Hiche phat na chu, agavet uva ahile, athi phat na chu, akhut akeng kivo bong lou chu. Hiche jong khu Pathen thu guilhunna, Sam lam a chun, Sam 22 lam khu ivet na ahile, Pathen in, Bible in asei chu ipi ham itile, akhut akeng jong kivo bong lou ding, agu themkhat jong kisuchip lou ding ahi ati na khu. Hiche a khu guilhung kit na. Hijeh a chu tengcha gasun uva ahile, tui, ipi ham, tui hing tobang khat ahung potdoh e kiti chu na, Bible a chu. Ipi chu hijongle hiche lai Jesu Christa hin Pathen khut a chu alhagao apeh ahi. Hiche umjeh chu ipi ham itile, Pathen chu ahung kipatna hin, achaina chu Pathen mama ahi, tina hi chu, Pa Pathen mama ahi. Jesu Christa mihem a hung pen theina dinga chu lhagao a, thenga kona Mary sunga hung peng, hung kijil a hung um ahi. Akipatna chu Pathen ahi. Achaina jong chu Pathen khut a um. Hiche hin avetsah chu mihem jong hi, ikipatnau Pathen ahin, ikichainau jong Pathen hi veve ahi, ti pa hi avetsah ahi. Ipi chu hijongle hiche seven saying a kona hin, ana jildoh leu hen ti hi inop jeh uva tujan phat na hi, ban neicha iga sei u ahin, Pathen in thei khamkham a iga seina ho chu, eiho jouse a dingin ihinkho uva imanchah thei dingun Pathen in athua konin ibonchauvin eihoupi leu ti hi, deisahna sangtah kahin pen. Pathen in nabonchauvin phattheina boh tauhen. Kakipah e.